Shiga hkam jat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga. 2026 ning March shata 22, lamu kap shata Ra tsa, praw 5 ya shani lu la za ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Bat lapran shiga, March shata 15 ya shani kaw nna 21 ya shani du hkra bat mi laman lu sawk la ai shiga ni, gasat gala shiga, Manmaw hpyen man, Waimaw hpyen man hte Hpakan ginra ni kaw gasat gala majan byin ai lam nga ai hta, gasat poi yawng manga lang byin ai re lam chye lu ai. Manmaw, Waimaw, Hpakan hpyen man de sitkaw mashin dap kawn shani shagu, nbungli, darung, laknak kaba ni hte gap gasat ai lam dingyang galaw nga ai rai nna, darung bawm 18 lang daram, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 293 lang a lahta nga ai rai nna, nbungli bawm yawng rai yang 18 lang a lahta wa jahkrat ai lam nga sai. Nbungli bawm wa jahkrat gasat ai shara hte laknak kaba gap gasat ai gaw Manmaw hpyen man hta law dik re lam sagawn chye lu ai. Bat lapran sawk la lu ai buga shiga ni, Sinpraw ginwang ginjaw KIA masat 3 dap ba, Manmaw hpyen man kaw sitkaw mashin hpyen hpung ni htim gasat wa ai majaw, KIA pawng hpawk hpyen hpung ni hte gasat gala majan byin nga ai rai nna, hpyen masa shaja nga dingyang re. Waimaw kaw dap jung shara jahkrat nga ai Hkalaya 58 dap ni hte Manpya bum kaw shara jahkrat nga ai sitkaw mashin hpyen hpung ni gaw KIA pawng hpawng hpyen hpung ni shara la nga ai ginra ni de sanat kaba ni gap gasat ai lam galaw ai re hte hpyen n-gun htu shatut ai lam ni galaw ai majaw, gasat gala majan byin ai re. KIA masat 5 dap ba, dap dung 3 ginra, Waimaw hpyen man de sitkaw mashin ni hpyen n-gun htu jat bang nga dingyang re. Pangwa ginra kaja bat jasan komiti ni hte up hkang salang ni lata ginjun nna, kani lusha jai lang ai mung masha ni hpe dawn jasan dabang hpaw nna, dawn jasan ya ai lam, ningmu jahpaw ai lam, kani sun ni hpe hkyen jasan ai magam bungli ni hpe n-gun jat galaw nga ai re. Gara Yang ginwang daw kaja na, mare kahtawng ni rai nga ai Shwinyawng Pyin, Sampai mare ni kaw mung shawa hkamja lam jep joi ya ai lam galaw nga ai. KIO up hkang ginra Kut Hkai ginwang, Namhpak Ka mare kaw shana npru hkawm na matu, mare up hkang rung kaw nna tara jahkrat da ai lam nga sai. Sagai Jahtu shara hta sitkaw mashin kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, dai ja hpawng na bungli galaw masha nkau asak si sum mat ai lam nga sai. Myitkyina Bala Minhting mahkrai kaw sitkaw mashin dap kawn gun rai htaw mawdaw ni hpe ladu lai sawk jep ai sha n-ga, gumhpraw hta sha ai lam galaw nga ai. Lahta Sammung ginra, Kut Hkai Muklum kaja, March 15 ya shani mung, MNDAA hpyen hpung ni hte TNLA hpyen hpung ni gasat gala majan matut byin ai lam nga sai. Jinghpaw mung ginra, Manmaw, Waimaw hte Hpakan ginra ni hta sitkaw mashin hpyen hpung ni hte KIA hpyen hpung ni lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga dingyang re. KIA masat 5 dap ba, dap dung 3 ginra, Waimaw hpyen man de sitkaw mashin ni hpyen n-gun htu jat bang nga ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai. March 20 ya shana maga, 2000 grup yin aten daram hta sitkaw mashin hpyen hpung ni gaw, hpyen mawdaw kaba mali hte, Maina Manpya bum maga de lagaw lam hte Nawng Hkying mare lam mayan ni hta hpyen n-gun htu jat bang nga ai lam chye lu ai. Sitkaw mashin hpyen hpung hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni, Waimaw hpyen man de hpyen masa shaja nna, gasat gala majan byin ai aten ni mung na nga sai hte, ya na zawn sitkaw mashin hpyen hpung ni hpyen n-gun jat bang ai lam bai galaw wa ai majaw, gasat gala majan grau laja wa na hpe ginra masha ni myit tsang nga ai lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Shigu mare kaja hpyen yen nga ai mung masha ni, hpyen yen aten ladaw na wa sai hte, tam lu tam sha, hkanbau bungli hte nga shara mayak ni yak hkak nga ai lam chye lu ai. Hpyen yen mung mare masha ni gaw, Manmaw, Manje, Nmawk ginra kaja na mung mare masha ni hpyen koi yen nga ai rai nna, Shigu mare kata na hpunggi jawng ni, Hkalahpung Wang sasana kyem shara 13 hte mare kata jinghku jingyu ni a dum nta ni hte gawk shara shap nna shanu nga ai hta, hpunggi jawng hkan machyu nga ai mung masha ni mung lam amyu myu a majaw, shara htawt sit hkrum ai lam ni hte mare kata dum nta shap nga ai Hpyen Yen mung masha ni mung shap shabrai n dang wa ai majaw, yak hkak nga ai lam Hpyen Yen mung masha langai ya na zawn tsun ai re. Yak dik ai gaw malu masha ja gumhpraw rai nga ai. Hkam hte man kaw na nga ai, du ai, aten na wa jang gaw, dai ni ra wa ga rai nga ai, ja gumhpraw yak ai majaw, kan bau bungli galaw na ngu yang mung, bungli galaw na shara, yak nkau mi gaw, shanu machyu na nga shara, ndai manghkang na wa jang, dai ni du wa ga rai nga ai, mi nnan du wa shaloi gaw, hpunggi jawng hkan e, manam na, ahkang lu na, hpunggi jawng hkan na, ginra ni gaw hkan hte nga ai. Rai timung, aten na wa jang gaw, hpunggi jawng hkan e, hkan hte na makam masham hte seng ai poi lamang ni galaw na matu shara n nga, rai jang gaw, dai hkan hte nga ai shara hkan na, shara htawt shangun ai hku rai nga ai. Bai htawt sit nga mu, dai jawng wang, hpunggi jawng wang kaw sha re, ginsum gap na nga mu, ngu ai, kaw du wa ga rai nga ai, ya dai majaw, nga shara yak ai, ngu dai rai nga ai, bai langai mi gaw, nta hkan e shap na nga ai ni, nnan shaloi gaw hkan hte gumhpraw hte shap nga ai, na wa jang gaw dai, nta shap jahku n dang di wa ga rai nga ai. Shigu mare kata Hpyen Yen dingkaw jahpan 1747 nga ai rai nna, masha marai 6475 koi yen machyu nga ai re lam, shi sawk Nhkum Angela shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.